lenkondlo nelenkolo, ngiyanibingelela. Igama nguThembi Ndiweni, itholela benguni. Namhlanje usuku lwami lokujabula, usuku olumnandi kakhulu, usuku lwenjabulo. Ngilontsha ugwalo titled Konakala Emsamo. Okwenza ngijabule kakhulu ngalolu gwalo ukuthi ugwalo lolu luneminyaka eminingi lwaqala ukulotshwa, so ukuthi luphumele ngaphandle namhlanje kuyinjabulo enkulu kakhulu kimi. Luhamba kanye nale CD engayikhipha 2021 ethi Umlayezo. I-CD le ikhona nayo, siyayithengisa namhlanje. Kulezi nkondlo ezingu-10. Kulezi zinkondlo kukhona inkondlo ethi Igazi Labakwethu, abaningi bayithanda kakhulu, iyatholakala kuleli CD, Igazi Labakwethu. Ngiyabonga, niyithokozele. Ezinye izinto azozicaphula. Ngenzela ukuthi libe limbuka, yikho lokhu ekubiza la, aphinde ayehle. Bafana, nazi izinto zamanje, so kwaba seningamnyaka bese nicela amanamba, kungenziwa lento kudala. Alright, siyabonga, ngapha siwahle kungcono. Ngiyangizwa kule. Ngapha ngiyazwakala. Ngathi ngazibamba zombili endlela engithanda imayikhi ngakhona. Ibhola kule ngathi phansi, ya, iphasi, iphasi Ngiyangizwa emuva, uyangizwa Melody, uyangizwa, ungizwa wena mntwana, ungizwa umuntu omdala omncane kangaka, mntwana wethu, umthetho yami. Ngicela bakithi ninginanzelele, ninginanzelele, nami angilalutho, ngiyafana nosisi wami. Maya bekhona usisi ongashadwanga, ngiyakwazi ukuthi angekho ngelamuntu, sengikhulumela ukuthatha. Ungela muntu uyazithola ukuthi yithu la. Uyabiza urasta. Okay, abazoperforma noma inkondlo noma ingoma, ushaya 2 zimbili. Kodwa ungayenza kahle ngiyakuphindisa. So kuya ukuthi wenze njani. Mina ngisiwumuntu wenhliziyo, ungehla kahle phela ngijabule ngiyakuphindisa. Kodwa kukhona abanye abazoyenza kaningi. Angeke phela usuka kude kangaka, angacasuka phela umhlobo esuka khona le Natal. Cala imshayela izandla, sinobhuti osuke eNatal, ngumhlobo laphana. Ningamfollowa la ku-page lakhe. Unhlanhla Mhlongo. Nangu lapho uzosiblessa la ngezinkondlo. Cala imshayela iphinde futhi ngezandla, azizwe ekhululekile, abone ukuthi uyathandwa. Bengimtshela something la ukuthi emaphejini abo okumele bebekwazi bonke nje amaciko wonke awaseNatal. Ngiyalibone noma ningazama ukuthi nizifile. Ngiyalazi nami nje ukuzenza amaZulu basebafolo. But noma ningazifihla, niyakwazi i-half yama-followers abo labantu abamaciko awaseNatal, abantu bakithi. Izandla. Ngakithi vele sibafollowa kakhulu. Mawufuna ukubona abanye babona ukuthi sibhala isiZulu esinzima kakhulu. Khala. Usikwa. Cha, isiZulu esizama ukuqonda. Bathi mbona ukuthi ala umkhaya usala. Kulobhuti obuya eCape Town angisamboni. Usezifihlile lo bhuti obuya eCape Town olanda umcimbi. Benza thina imshayela izandla. Ubhuti obuya eCape Town. Hawu, khathi usujitsha ibhasi, uyasibona. Ngicela imshayela izandla nangu lapho ukawule ebhola. From Cape Town ebhasini manje ekuseni. Uzohaya nje naye from Cape Town special. Right, siyabonga, sesizoqala, sekukhulume kakhulu. Ukukhuluma kuyahlupha kwehlula iphoyisa. Lasoza amaphoyisa ethi siyakhuluma phambili. Indaba yokukhuluma iyahlupha. Sizaqala sibize usisi ozasiqalela ngegospel. Bathi nguCream. Okunye angisakuzwisisanga or kuthiwa uli-twin, Prim the twin, kodwa besifuna ukuthi angene le twin lakhe emavumo. Sacela ukuthi abe nguye oza ngaphambili avulele ngegospel. Mase sisuka lapho ziyagcobana. Into engiyithanda kakhulu mina inkondlo bakithi, inkondlo yelapha iyawelapha umphefumulo. Namhlanje ngibophela izipane zonke, ngize ngalanda ezinye inkabe eNatali ngala town ukuthi vele kungathiwa inkondlo bezingekho mnandi. Ngaphandle kwakho mawule problem ngicishe ngathi mawungekho mnandi, ma ungole problem. Jesu. Cela bashayeleni izandla. Woza ungakaphumi nansi mic umnikeze lapha sisi woza. Igospel ngicela abantu basondele pha awu selisondelile. Yazi lini. Right sisi ekhaya kuphi? Esilobela. Bakhona abantu besilobela. Esilobela. Uyabona ukuthi nguwe wedwa umuntu wesilobela kodwa akunandaba next time ubakhuthaza. Ama CD atholakala from next week. From next week usisi ku Facebook noma ku Twitter kuthiwa ngubani? Ku Facebook Prim the Twins. Ya ku Twitter vele inzima sisi nami nginje kangikho ku Twitter. I Twitter ifuna abantu abafundile. Yeah. Right ku Facebook uyatholakala uthiwa ngubani usisi ku Facebook? Prim the Twins. Prim the Twins. Prim the Twins. Cala limsearche limfollow kuyachaza mamuntu enama followers amaningi. Nawe uyazizwa esephezulu lithenge futhi lama CD from next week ama CD abe sekhona. Right siyacela imike yethu. Sicela imike yethu uhambe. Cela ukushaya izandla ephuma. Right nosisi wami lapha usisi ngiyozotsho ukuthi kuzaba. Hey bakithi kasivuleni indlebe sivula amehlo ngoba kuzayo ayi kuyashisa. Kuyashisa. Ngizosukumisa imbongikazi yethu Prosperity asimshayeleni izandla esize station. Oh. Ngicela iphinde izandla alishaya kwazwakala. uProsperity nguyongqoka isilelo asibone iskipa lesi. Sibhalwe igama lakhe. Yeah. Ngicela limphinde lishayele mina manje egqoka iskipa sika Prosperity. Litshelile ngathi izandla lisazozishaya into engiright ngayo ngiyabe nisenzela ukuthi singalali bakithi. Asifuni ukuthi sithi umcimbi ububhowa kanti wena ngosibhowayo. Right uProsperity ngena simdedele. Thatha. Halala mthwakazi omuhle halala. Halala mahlabezulu halala. Iyangikhulisa imbongikazi yakwabo. Sengathe ngabheke empumalanga kusaphumilanga ngizwe bekhuluma ngami. Mangithi klabe enyakatho bazibuza ngemvelaphi yami ukuthi ngingubani wakwabani abe lisabuza lalelani la lilalelisi. Lalelani la lilalelisi. Mina ngingumAfrikakazi imbongikazi yabesigqajayo esiqhenyayo esithembayo abangaziyo bathi ngiliqhawekazi losonkondlo indona indlovukazi sengisho imbongikazi ehaya ngelijulile izwi ehaya kunyakaza umhlaba kugijima igazi kuvuka usinga kujabula abantu phela omhlathi selishabalela usizi lwezinsizi amahle ngivumeleni ngibhonge ngivumeleni ngihaye ngivumeleni ngenze ngidume ngakho. Halala ma-Afrika amahle halala ngithi viva kazi kandaba viva ma-Afrika amahle azibuye masisweni sekuyisi isikhathi sokuvundululo kwethu amasiko wethu aligugu lethu. Ngiyaziqhenya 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 ngamasiko wami. Ziqhenye lawe ngemvelaphi yakho. Asiziqhenyeni sonke ngobuthina bethu sithuthukise isintu sethu sandise ubuntu singabantu kwabanye abantu. Ubuntu mabande ebantwini umuntu ngumuntu ngabantu. Amasiko wethu aligugu lethu. Isiko lini na? Isiko ukuphilisana, isiko ikuzwana, isiko ikubambana. Asibambaneni sibe yimbumba. Isizana izandla ziyagezana khumbula ma-Afrika mahle azibuye masisweni. Asihlanganeni sitshaye izingungu zase-Afrika sigide sigiye kudlala unyawo uthuli sixakeze izandla sihleke khona sichazeke ha ha ha. Ngithi sizwakale ngempulu isifazane zwakale ngamakhwezi. besilisa sithakazelele amasiko wethu, sikhumbule abasizalayo, sibonge ukuthi basizala. Ma-Afrika ahle, sekuyisi isikhathi sokuhlangana kocu sesifikile, isikhathi sokuqoqwa kwezidwaba sesifikile, isikhathi sokuqoqwa kwamabhethu sesifikile, isikhathi sokuqoqwa kwamangqongqo sesifikile, isikhathi sokuqhakaza ngolimi sesifikile. Ma-Afrika amahle azibuye masisweni. Yimini umelindi imbongazi yakwabo, ngizale emkhaya osindise edwaleni lezinduna, idwala likaNtondolo. Ngingumampofu uMashaba umzilo wehlula abazingeli, umasithanda umadla yedwa ophuza amanzi ngomoya, bonatha ngokwabona nxa ngabonanga ko. Ngiyimbongazi yakwabo esiqajayo esiqhenyayo thembayo. Ngiyabonga. Ukhona ongayizwanga ngizamdiza, lizwile? Alizwanga? Bathi bayizwile. Oh, nifuna mina ngiyenze inkondlo yakhe. Ah, mina ngenze yami, ulalele yami lula. Usitho omnandi usibuko seyintombi mazimbona ziyamamatheka. Ikhuphe lizwa ngoba ukhandele ehlile imbokodo phansi emsogwaba kwalamasazi. Yimi lo. Nangumzulu kaMahwede. Bona vele noba ngihamba ngathi ngiyahwedanyana. Awuyazama. Ngihamba wethu kodwa ngithe angiblanga. Angaphindi uMandiweni. Awukwazi ukuthi uvale estage nodadewethu. Udadewethu u right kodwa. Right mfowethu. Awuyifuni injiva nansi lapha zikhona. Hayi ngathi nje kusa right. Usa right la ukhona. Yeah. Ulile nhlanhla uyazi abantu abasebenzisa imithandazo yepostoli ababona. Imidolo yamanje phela kayela ungabona umuntu elokhu esabambelele intambo yeZayoni noba amatshe epostoli noba ikhona inyanga ehambayo yakomhlaba yalengana. Bathi abadala futhi umuntu ungabona ekulayela indlela uyayazi, sengiyasola ke mfowethu. Sokugadlwa kimi ngcono ngizithulele. Right, siyabonga abafana bengqungqulu, seliphelele abakhona abashotayo. Uyamuzwa usitsho uqalile usinqo. Uyamuzwa. Uswakala phakathi ngapha. Khona siphelele ingqungqulu. Siyabonga abafana bengqungqulu sebeready, ngicela bebesondela phambili bashayele izandla abafana abancane abasasiphathele umculo wesicathamiya. Uyabona into engiyithandayo ukuthi umculo wesicathamiya uma abafana laba besenze nje ngeke ufe. Ngeke ufe. Kanti usisi lo engihamba naye bakithi unobumbongikazi, unobuntансinganyana akubazwise. Akuthi ngembuze. Khona ngizethulile vele kahle kahle ngokuphela. Abantu abakwazi bama ngathi kade lo muntu omnyama kangako lo swidi namhlanje mbani. Akusitshela ukuthi ungubani. Akuthi ngeke ngizame. Akuthi ngeke ngizame. NginguPrecious intombi ezala kwaNcuba uMazilankathi uDodolo uMaponke inkathi enkulu ethi xa ingena ekhaya isuka iqede zonke inkathi ezincane. Ngiphuma khona phansi esifundeni seKwanda esigodini samaTshetsheni enduneni uMasuku Sobhunkosana Ncube. Ngithi ngiyintombi intombi angazobathi ngiligcola guma ivithikazi umdudla wentombi engihamba kunyefa umhlabathi. Amadodelana ngamagwala dedela imithokozo ngokuqhaqhazela. Ngiyinqunqulu umlomo matopola indaba ezishisa kungabi indaba zalutho. Untaba kayibhodwa ibhoda kunizulu esiqhotha umzila kawulande ngolandela uyazibambezelela. Yithi laba inkathi enkulu. Ah. Seseliyamaza ngithi. Uthe ungwegwanda. eGwanda akafiki yini. Into eright ngeGwanda kulamacimbi. La endaweni yakubo uyakhona ukulobola ngesaka lamacimbi. Kodwa ngisho ukuthi limlobole ngesaka lamacimbi ngudadewethu lo is very expensive. Usiya ngapha kubo Khezi. Bakhona abantu beKhezi. Ngibona abantu beKhezi, bakhona abantu beKhezi ngakakhulumi kabi ngabo. Akula. Akula. Abe Plumtree bakhona. Bakhona nami. Uyababona? Akukaze kushota abantu bePlumtree. Ngisho kungathiwa ukuthi kuyaholwa. Angazi abantu bePlumtree. No, silishayela izandla bayisalibonga abantu bePlumtree. Abantu abakhuthele kakhulu. Bakhona abantu beCholocho. Cholocho. Cholocho, yeah. Ngicela ukuthi uma useduze lo muntu weCholocho ungamqali. But ikhona iadvice engingakunika yona abantu beCholocho. eCholocho akulamatshe lamanga. Akulamatshe ngithi. Indawo eziningi etshotsha zilamatshe. Umuntu wetshotsha uqala dobha amatshe, abakwazi lokuvika amatshe ukuthi ilitshe livikwa njani. Uchaye. Bakhona abantu benkayi. Hawu bakithi umkhululu yedwa oh bathathu. Abantu benkayi abelupane bakhona. Ah namhlanje sishoda abantu belupane. Vele bengifuna khona lokho. Ngumkhaya wami. Lakhona ukuthi umkhaya sakutshontshe eNatal. Thina besingatsho ukuthi umkhaya. Kanti nabesithini umuntu mayethu sesithi homeboy ne? Yeah, uhomeboy wami oyinkazana uThembi. Hayibo. Uhomeboy wami oyinkazana. Thina eluthi umkhaya khaze seqinisweni. Hayi mina ngisasekhaya bengalazi igama lethu. Umkhaya kithi isihlahla. Yasazi isihlahla somkhaya ngithi. Isihlahla esane esilameva so. Yes, isihlahla somkhaya. Kithi masithi umkhaya kodwa ngoba ku right sesakuthatha. Thina phela siyathatha vela amaNdebele. Nangale sithe sifika lo mzilikazi sathola umhlaba ungwamashona sawuthatha. Uzaqala sitshele ukuthi ungobani owakuphi. Umazinyo ayisixhenxe umfowethu. Into engiyithanda abantu bakoNcube ngombhaka ungazama ukuthi uyambhayizela uyakulahla phansi koNcube vele sizithembile. Right, isicala ishayele ingqungqulu izandla ngibona isayini ukuthi asebe ready. Andla bengena abafana beChongogwe. Bakhona le phansi elupane eChongogwe. Libashayela izandla bengene wozani bafana bamozani. Awu Nkosi yami bheka ukuthi sebebancane basebancane Nkosi yami hawu madoda. Awu bomama mawulomntwana oyinkazana nanka amajaha. Nasifuna izinto ezisheshayo njilo ngathi amanzi omendo lawo mbuye lawo limbono sisa abafuna umendo. Mbuye lawo. £2, £2, £2. £2, £2, £2, £2, £2, £2, £2, Ilusizimatu engane kaba eyahamba yanyamalala. Ilusizi engane kaba eyahamba yanyamalala. Ilusizi madoda engane kaba eyahamba yanyamalala. Ilusizi engane kaba eyahamba yanyamalala. Yinje mnyama ayizodwa ngubaba nomama. Yinje mnyama yayihlala ehlathini yayizondwa ngubaba nomama. Yinje mnyama yayihlala ehlathini yayizondwa ngubaba nomama. Yinje mnyama yayihlala ehlathini yayizondwa ngubaba nomama. Mntanami hamba uyogana, hamba uyozakhela umuzi. Mntanami hamba uyogana, hamba uyozakhela umuzi. Mntanami hamba uyogana, hamba uyozakhela umendo. Mntanami hamba uyogana, hamba uyozakhela umendo. Ngele khona madoda, sovingolovane, yendaba zokusela imali. Sikukele khona, sovingolovane, yendaba zokusela imali. Ngele khona madoda, sovingolovane, yendaba zokusela ingwece. Sikukele khona, sovingolovane, ngendaba zokuswela ingwece. Isibhamu sakhala ehlathini kwenzenjani? Iyoyo. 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 Awungeza ukuduma wenganuni, uduma wayongeza, uduma wayongeza, uduma wayongeza, uduma, uduma wayongeza, uduma wayongeza, uduma wayongeza, uduma wenganuni, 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 uduma wayongeza, uduma wayongeza, uduma wenganuni, uduma wayongeza, uduma wenganuni, Usibani wami ngawahambanga. Sesiqinisile uma ungasibheka nosibani la umuntu engithenga iziduduza ngayo. Ngimubi kodwa usibani nami ngibangcono sibani. Kodwa udadewenu omuhle sibani angazi ukuthi kwasuka kwenzakalani. Right sibani selama CD ngicela umnike imic la ngeke ngimbuze kahle angitshele kahle. Selama CD sibani? Yebo sinale album elodwa. Manje voice engaka emntwaneni. Ikudlela ebhodweni andi. Anafana uyambhongela. Ivoice le ihambelana nobubi engibobona. Wo, akuyileyo ndlela ngiya understand. Right iCD likhona liyimalini? iCD li 50 rand. Likhona njengamanje. Likhona njengamanje. Sicela lisupport abantwana ukuze bakhule bengazitholi sebesibamba inkunzi. Abantwana into abayenza i-right kakhulu ngoba isize zabo yizo ezisihluphayo la ngaphandle la. And abakwazi ukugwaza umuntu. Uyabona thina sikhule ngalesiya sikhathi esaboklevo. Mina phela loba kuthiwa ngikugwazile ngikugwaza lokho kwe-timing. Uthi ngikugwaze kahle ngikushaye nje frustani. Manje isize lezi ziyabulala ukugwazela ukubulala ukuthi umuntu ugwazwa kuphi. Ngicela imsupporte umfana. Ngwakuphi mfana ekhaya? Ekhaya mina kuselupane eChongokwe. Elupane eChongokwe. Ngicela imtshale izandla umfana welupane eChongokwe. Abafuna ama CD bamthole lethi mic mfana imic lokungikhumbuza ice cream. Right siyabonga limboneni ngama CD noba lama birthday ngihlala ngiyitsho lento le ama birthday noba senzele umntwana liyabaqhatsha abafana bebe bezonandisa bathola amasentinyana kungakuthi begcine besibamba inkunzi yabo. Lami nginje ngu MC mina ngu MC lo ukuthi ngisho loba li divorce it's not ukuthi imshado kuphela. Mina noba divorce liyangibiza but sweet lana siya divorce sicela ukuzolokho le cake siyalifuna le divorce liyalisikwa kuphela phakathi ngenqamu omunye uthatha ihalf yakhe uyahamba lo munye uthatha ihalf yakhe iyahamba kubonisa ukuthi sembambe two stories siswami. Yeah vele bese ngimangele khona lapha semphonga ucocobisa ukuthi khathisa uhamba njani mfowethu. Anti liyabona ukuthi umthetho lawo. Davulana amehlo uyakwazi ukuthi indoda ayithathelwe isakhuluma ubaba maya akaqeda akaqedi. Yeah. Uyamiyeka ubaba aqede. Ngiyabonga ngudadewethu ngwakoncuba isibongo umzila nkatha mpela umzila kawulandelwa olandelayo uyazibambelela thina singomalandela ilanga lisatshona emancobeni incube imzila nkatha ngithi originally singabesuthu before nje siye Natal singakasuki lo mzilikazi angazi lawa sisapile shitini lesi ngapha. Right sasizihlalele kahle thina eNatal nangu umzilikazi ayixabana nje manje bheka sihluphe kanjani njalo enye into bakithi ngicela bhuti umhlongo uhambe ebatshela thina sobantu bokuza singabokusuka angithi sisuka la angeke ukuthi abantu bokuza thina singabokusuka abantu bokuza yilaba bevele bengekho ngapha ibababuyayo thina singabokusuka. Right siyabonga xa sishayela izandla sizocela ispeaker sethu uMathambo asondele eduze azothi nje nqampu nqampu sichazele ukuthi usiphatheleni esinye ispeaker esinaso la angazi ukuthi sesifikile yini. Sanibonani Thwakazi omuhle abantwana beinkanyezi zezulu balimi lophimbo njengomculo wezintaka uthonda njengamakhebekhe ezinyosi amazonzo bala komhlahlandlela aduma kude njengezulu lesiqotho aduma izizwe zathuthumela abalimi lomaphimbo njengomculo wezintaka ingqwekazi kaMzilikazi ayithanga ngezizwe ngezizwana amesaba amakhosi akhona amaNdebele dala kwakunganje wawusumambo nomzilikazi kudala kwakunganje wawusumambo nomzilikazi sawela kushangane inkosi uLobhengula yasinyamalala sawela ushangane inkosi uLobhengula yasinyam kalangandiko kanye. Bukalanga ndiko kanyi wetu, bukalanga ndiko kanyi, bukalanga ndiko kanyi wetu, kanyi tosana sana chona ila chondikumbutsa, chozana zana chona na ila chondikumbutsa, kanyi kanyi chozana zana chona na ila chondikumbutsa, chozana zana chona na ila chondikumbutsa kanyi. Sanibonani. Hayi ngumathambo oxakalala umxazululo wengxabangxoza sixaka amaxhego umazinyo zixhenxe uhlafuna izindaba inxelele kandabani into yotuka kamnandi namhla ibolile. Hayi siyabonga siyabonga. Angazi ukuthi ngiyispeaker. Into engizokhuluma ngayo kakhulu ikuloba. Wanizwa? Asizijwayelanga lezi zinto. Ngiyise phansi. Akumina ngicela nibe kwazi ukuthi akumina wrong bekuyi mic leyo njonto lihambe nayo emakhaya ukuthi bekungasimathambo wrong lapha. Ngizokhuluma ngokuloba, ukubhala. Kuye mhlambe abantu bacabanga ukuthi ukubhala into eyafika nabamhlophe. Mhlambe into yafika nabelungu. Kanti ukwakha indaba sisuka lakho ekadeni, sisuka lakho endulo, sisuka lakho kubogogo besathi inganekwane. Kuyizinto ezanzenzelwa ukuqoqa umuntu, ukuletha ubuntu emuntwini. Yikho mhlawumbe efika nenganekwane zabo zenyoka ekhulumayo basithola thina sile nganekwane zethu zikaMvundle Phekunteleja okwakuyizona ezazisiqoqa zisifundisa ukuthi umuntu kumele abe njani. Bakwethu sizwe sakithi siyawabonga amaqhawe, siyawabonga amaqhawe akithi athi ma sekufikile isikhathi sokuthi ukuloba sekufikile esizweni esinsundu bathatha usiba, bazange bavilaphe, bathatha usiba baloba ukuze imbali yethu, umlando wethu ungalahleki. Ngoba izizwe ziqedwa ukulahlekelwa ngumlando, ziqedwa ukulahlekelwa lulimi. Thina ke sithi ulimi luyisizwe, isizwe silulimi. Ukuphela kwendimi zethu ukuphela kwesizwe sethu. Ngakho ke kuyadingeka ukuthi sizilondoloze kakhulu. Bakwethu angibonge sisi uthema engitshela ngelinye ilanga uMandi wathi lolu gwalo kudala aluloba. Ubala iminyaka eminingi. Nami nginje ngiqale ukuloba ngo-1992. Ngize ngazo publish ugwalo lwami lokuqala ngo-2018. Angazi ukuthi ungabala iminyaka ke ukuthi from 1992 to 2018 iminyaka emingaki ngibekezelela into engaphakathi kwami. Ngiyabonga. Hayi nga jumpa imngcele. Amabhegi yasala, kwasala amajacket. Ngabuya ngaboshwa ngaphuma ezintolongweni ngaphuma. Ngabuya hayi abelungu bangithuka manje bathi fucking stupid security. Kunengi okubo kwangehlela kodwa akekho owathatha ukubhala kulobe engikho khona. Akekho. So akekho wathatha isiphiwe ngiyiso sona. Zonke lezi zinto ezazingehlela kodwa zazengeza. Zazingifundisa. Uthi namhla ngibhala ngesipindi, mangibhala ngejele ngibhale ngejele engilaziyo. Mangibhala ngokuhlukunyezwa kwabantu ngibhale ngokuthi abantu bahlukunyezwa kanjani. So ngisho ukuthi ngingandi kakhulu ngoba mina ngiyakuthanda ukukhuluma. Bakwethu ukubhala angifuni ukuniqambela amanga abalobi. Ukubhala kunama millionaires azayo ngenxa yokubhala. Mangabe sikubamba kahle, mangabe sikubambisisa. Dadewethu, into ezokwenza uphumelele la uyakhona. Akukhona ukubhala, akukhona, kodwa indlela onjani oziphatha ngayo. Isimilo ngiyohlale ngisho, isimilo somuntu siqhakatheke ukwedlula isiphiwo, ngoba abantu abangenasimilo babulawe iziphiwo zabo. Asinabo namhla, ngoba umuntu mayephiwe kahle kahle, leli gama lakuchaza kahle, sengithi mina alizange lakuchaza kahle. Njengoba usisi enesiphiwo, akuphiwanga yena, kuphiwe abantu ngaye, kuphathiswe yena, engabe kwathiwa isiphathiso. So akusona isipho sakhe yedwa, kodwa isipho sesizwe sonke. Ngoba yinini elizolapheka amanxeba, yinini elizoduduzeka, yinini elizojabula ngenxa yogwalo lwakhe. Kungakho ke ukuloba kuyinto abantu abangayiqhakathekisi. Esizweni sakithi nje simnyama, yabona mangibuya lapha siyathola fica amaphoyisa laphana evimbili. Mabefika bavula ibhegi lami, mina vele impilo yami yonke nje ngihlala ngithola amabhuku. Yavula ibhegi lami, uthi king se, ngithi hayi kithi bukatsaka to tsa dibuka na diyanithusa. Tsa dibuka diyawuthusa, hayi diyangithusa, azange sabuza nepasa, tsa dibuka diyamthusa. Ithenye indoda isizwe sinsundu, mawufuna ukufihla imali sifihlele ebhukwini. Hayi, ngiyabona ufaka imali yakho ebhukwini. Hayi, ngiyabona nje nangesikhathi sokutapa laphana sawatapa wonke amashophu, sawachisa, asizange sawachisa ama-bookshop, asizange satape ema-bookshop. Hayi, asizwani nje thina. Iyodwa nje into elibhuku, ibhuku kahle kahle ngamaphepha, kodwa asilondolozela ubuntu bethu, asilondolozela ubuthina, asilondolozela amasiko ethu, asilondolozela konke okungokwethu. Ngoba kuba kusimaqhawe akithi, ikonhlala ngithi sinyathela kancane silandela amaqhawe aba nesibindi sokuthatha usiba. Ngiyacabanga ma usithole eqala ukubhala umvukela wamaNdebele, waze lachintshwa isihloko ngoba lalikhuluma iqiniso elingafunekiyo. Ukube abazange bema babhala, kube thina namhlanje umuntu mayesitshela ukuthi lina linamanga, lingumhlobo othile, kube siyavuma. Yikho ngithi bakwethu, sifikile isikhathi sokuthi sikuqhakathekise ukubhala. Sifikile isikhathi. Kunzima ngiyazi, kunzima kodwa kuyenzeka. Ngelinye ilanga ngangitshela abalobi bakithi, kuhle ngoba bakhona basacabanga. Cabanga ukuthi kwakungu-2013 mhla siqala ngqa sivula inhlanganiso yabalobi bakithi. Babekhala abalobi, kwakunzima vele kungacaci ukuthi siyaphi sisukaphi. Ngathi mina kubona asingabheki into eyenzeka manje, kodwa asibhekeni after 10 years ukuthi kuzokwenza. Hayi ukuthi sebekhohlwa abaningi, uyazi uma ungenamota abantu basheshe bakhohlwe ukuthi utheni. So sebekhohliwe abaningi into engayisho ngo-2013 masivula inhlanganiso. Ngathi asibhekeni la siyakhona after 10 years. Ifikile i-10 years manje, zonke ingwalo zethu ziyi-5 ezifundwa ezikolweni kuZimseki. Mina ngiye ngithi ngihamba ngiyothengisa ingwalo, ngiyothengisela abantu. Abantu bona bangitshele ngokwabo ukuthi amabhuku awathengwa. Ababuzi kimi, bathi amabhuku awathengwa. Kube isimanga kimi. Ngifuna ukutshela abalobi bakithi, hawu, abalobi bakithi, balobi, umnotho ozayo, hayi ngifuna libhale ngaphansi kwenyawo. Manga kungazange kwenzeka, libuye lizongibuza lithi Mathambo wathini. Mangabe umnotho ozayo kakhulu esizweni sakithi usekulobeni, mangabe sikubamba ngendlela. So uGumedu ke wangifonela wathi Mathambo qha wela kithi, uyabona besifisa ukuthi ngabe niyahlangana ningabalobi. Sithi masilidinga endaweni eyi-1. Kunokuthi sithole umlobi lapha, sengikhuluma ngabalobi. Sithi ma sikwazi ukuthi masifuna ingwalo zamuphi umlobi siya kuphi. Ayi ngaba namahloni kakhulu. Ngimangithi ngiyabheka ngithola ukuthi abalobi bakithi, abalobi bakaMthokazi wesibaningi ngakhona. Kodwa sihluleke ukucabanga nje ukuthi ke sihlangane ngelinye ilanga senze into eyi-1. Ngiyacabanga bakhona abalobi engingakhuluma nabo ngabathinta lapho ukuthi asenzeni into eyi-1. Nakube sinama sibe nenhlangano eyi-umbrella ezosibheka sonke, ezosisiza sonke. Hayi siyabonga. Nali nani neqhawe lami uMshengo. Mshengo. Manontwana. Hayi ngishaya isalute. Amadoda esibuya kude kakhulu nawo. Kulezi zinto zokuvuselela isizwe sakithi ngiyajabula. Mayikhona lapha indoda ngelinye ilanga mhlambe ekufuneka kodwa kuthiwa iqhawe alibongwa, iqhawe lesizwe alibongwa, kodwa liqhawe elikhulu ke lelo. Amadoda esagijima nawo amanye asengomalitswayi, amanye ase kwezinye indawo, kodwa ngibala mangithi kudala ngibala iminyaka manje sigijima sonke. Thina phela sagijima nama 60s. Sagijima nama 80s, sagijima nama 90s. Namhlanje sesigijima nama 2000 astay. Siyabonga ukuthi kunabantu abanjengaye. Hayi ke yena akakabi na 46 years. But sagijima naye. Siyabonga bakwethu. Umlayezo engiwushiya kini ngithi mina asazaneni, sibambisaneni, sisizaneni kule ndlela yokuloba, ngoba ilukhuni yona, inzima, ayilula, kodwa kuyenzeka. So angazi Chuma uzidule khona, uzidule khona Chuma la. Uthe uzongiphathela abantu ingane zeqhawe lakithi esisigogo, ngabe zikhona? Awu. Siyabonga. Okay, bengifuna sibabo abalobi bakithi eqinisweni. Angazi ngithi abazange banakwa. Ngithi abazange banakwa noma ngithi asizange sabanaka. Abalobi bakithi baba nodumo kodwa esingalwaziyo sibona nje amagama. Sibona nje amagama kodwa abazange bathola lutho. So kodwa silapha nje kungenxa yabo sigogo. Silapha nje kungenxa yabo ndaba ningi sithole. Singabalobi mina ngakutshela nje angifihli. Angisho futhi ukuthi abalobi mangithi asibambaneni. Abantu sebethi hayi uMathambo usehlulwe ukuthengisa ingwalo sezothi abalobi babambana. Hayi ngithengise kakhulu. Uyabona umlobi ozothi uthengise ukudlula umbango wedlozi, awubuye ngimnikeze imali. Athi hayi ngimnikeze ungitshela ukuthi undayisa amabhubhu kamangaka. Hayi ukuthi ngiyaziqhenya balobi, kodwa ngisho ukuthi ngibonisa ukuthi lento masibamba kahle iyenzeka. Sinyatheleni kancane. Sinyathela kancane silandela amaqhawe akithi. Angisuki mani ngahlabelanga. Ngokho kukhanya lizonto amaqhawe akithi. Sinyathela kancane silandela amaqhawe akithi. Silandela amaqhawe, silandela amaqhawe akithi. Silandela amaqhawe. Sinyathela kancane silandela amaqhawe akithi. Silandela amaqhawe, silandela amaqhawe, silandela amaqhawe akithi. Cela umshayele izandla ubhuti uMathambo, ubhuti obhala ibhuku elithi Umbango Wedlozi. Yeah. Ibhuku elokuthi ungaqala ukulibala ku page 1 ungakafiki ekugcineni kawulibeki phansi. Awulibeki phansi. Uyafisa ukuthi uze ukuthi ku page 2 kulani, mawusuku ku page 2 ukuthi page 3 kulani. Ngicela imshayele izandla ekhuluma ngento ebaluleke kakhulu ukuthi abantu ukubala abakufuni. Please sicela ithande ukubala bakithi. Siba nawo yazi eceleni ngoba lindlela inzima asifuna ukuthi kumbe sirobhane abantu bakithi. And akulabantu abalomona njengabantu befamily. Uma uthakathwa uthakathwe family. Efamilini. Yonke into nje ifamily. Kodwa hayi lokhu kuhlukile kwanami. Siyabonga makhono wefamily esondele, sicela usondele phambili. Sizasukumisa ubhuti uBra uNkazi abuye phambili ezothi fahla fahla la. Mina bengithi umuntu wesilisa, athi apha family angamadoda la. Kumele kube umuntu wesifazane mawuthiwa ifamily. Ngizake ngithi izithakazelo zakondiweni lethi kukhona lapha ezingichaza khona. Good afternoon. How are you? Yeah. Ngenze ngabomo. Bonke bangenela kunano yodwa okhuluma isilungu. Bengifuna nazi ukuthi noma ebhala ngesiNdebele khona abafundile futhi lapha. Khona abakwazi ukukhuluma isilungu. Ngizazama ukuthi ngingabi too much kuma jokes because vele ngiyazi I'm better than your MC, so ngeke ngikhulume isilungu, ngizokhuluma isiNdebele. Njengoba bechilo ibizo lami nguNkazi, ngizakhuluma isiNdebele namhlanje sosizulu. Ibizo lami nguNkazi, ngingumna wakhe kaThembi. Ngiyazi ukuthi akubonakali njalo kodwa ngingumna wakhe kaThembi, ngelami uThembi owu2. Ukhona omdala kunoThembi, kukhona uThembi, kube khona omunye phakathi kwami noThembi, uSime igama lakhe. Ngalokhona la besizakholisa futhi. Bese kusiza mina, bese kusiba isicino nansi yalaphana esiphethe iPhone. Ushuta nge-iPhone, kumele ngikusho ukuthi ushuta nge-iPhone, ngenzela ukuthi ubone level. Lingabi selisithi banemzimba abanamafoni, sinayo iPhone futhi ngikhaya. Asibhali kuphela nje. Amabhuku lawana wethu lawana ne-iPhone ngeyethu. Bakithi ngithanda ukubonga kakhulu into elisenzele yona, lelisazosenzela yona, ngoba ngiyazi ukuthi akucini la. Bengizafisa ukulibiza ngamabizo lonke ukuthi ubani ubani ubani. Ukhona umuntu engimazi edume ngebizo efamilini, makukhulunywa ngento zokubhala ibizo lakhe lihlala libizwa. Ngubaba okuthiwa nguMathambo. Bengingamazi ngalokumbona namhlanje, kodwa bengimazi ngebizo ukuthi kulomuntu okuthiwa nguMathambo. Siyabonga kakhulu, and ngithi lento eliyenzayo ngicela ingapheleli lapha. Ukubhala umculo oculwe ngabafowethu lapha emuva, hayi lijabulisile kakhulu madoda. Ngize ngakhumbula kudala ngangelidlula futhi mina. Ngangelidlula angiqambanga kuphela abangivumelayo abekho vele. Abafana bamanje bathi angizwakali, ngangazwakali lami. Siyabonga kakhulu, nami kuyangethusa ukuthi sila, kuyangethusa ukuthi sifike njani la. Abangaziyo bangazi ngingakabi ngaka safika. Labantu endlule embaxhawula lapha, ngingathi bangikhulisile mase ngifike elizweni leli. Ngiyababonga kakhulu. And then sibonge lokuba ngumngane oqotho kuThembi, baze baba ngosisi kithi. Siyabonga kakhulu. Asikaze sitshele, ngizitshela namhlanje. Iposition engifakwe kuyo la inzima kakhulu ngoba into engizozitsho ngicela ukufaka isikhiwa futhi zizoba la le nto ye transparency, ukubona ukuthi siyifamily enjani. So mangela ngimele umama, ngimele ugogo, ngimele ukhulu, ngamela naye uThembi manje. So engizokusho la kuma kibo bonke, njengoba lokho ngithi ngiyabonga ngiyabonga. Okokuqala sibonga ugogo wethu wasikhulisayo, ugogo Mahalimani. Umbiza isiphala noma isitsha solwazi lwakhe, ngoba usaphila la manje. Yikho lapho thola khona esinye isiNdebele esiqondileyo esingasakhulunywa lezi nsuku. Othi ungathenga inoveli lana ngithi ugwalo loluya uzohlangana laso. Akhona amazwi kaGogo Mahalumani phakathi lapha. Siyambonga kakhulu. Bese sibonga lo mama owasikhulisayo noma kwakunzima kodwa silapha namhlanje. Bekunzima kakhulu kodwa sila. Nguye sithi noma ngingakhubeka mina ngingamfonela isilonda siyaphola. Same time. Angiyi esibhedlela ngashaya ikhanda ngafonela umama ngiba right. Ngithethe ngahlutshwa umfazi ngafonela umama ngiba right. Ngabantwana bafonela umama wabo mina ngafonela owami ngiba right. Sibonga kakhulu lapha naye ngimbiza umama ngesinye isikhathi. Angazi ukuthi uyakwazi ngimbiza umama. Ungikhulisile ngafika ngahlala naye saphila sonke sonke lamanje. Amanye amafamily ayalwa ayaxabana kodwa thina sisese sonke. Siyabonga kakhulu abasizileyo abancedisileyo bonke siyabonga. Bekufanele ukuthi vele kahle kahle ngendlela engimportant ngayo yimi engivalayo. Kodwa ke kulalapho kuzomela ngigijimele khona mbayimbayi. That's why bethe abazama ukungisigwiza in masinyane. Sibonge kakhulu. Sicela umsebenzi ube muhle, uqhubekele phambili. Laba sazocula lizacula mnandi ngiyakwazi. Abazoyenza inkondlo zabo kuthiwa kwenzani engisakwazi isiNdebele. IsiNdebele siyanhlupha msenjalo ama business meeting. Yini? Abazahaya inkondlo. Ngiyazi ukuthi zoba mnandi ngoba eziningi siyahlangana nazo kuma social media platforms. Noma belifuna ukusho alikho igama le social media platform ngesiNdebele. Lithini? Umnxeba. Yabona lo baba ngakhuluma isilungu one more time. Wangishaya kuphela. Ngibonge kakhulu bafowethu, bodadewethu, bazali nabana wami. Libe losuku oluhle. Ya. Cela umshayele izandla. Uyabona mawuthatha imic eke yakhuluma ngesilungu uyezwa la sokusithi uthi because. Yeah, it's not ukuthi phela mina isilungu angisazi, just njengomuntu angithi kuthiwa isilungu usikhipha ngamakhala ngithi sisho njalo thina ngesintu angithi isilungu sikhipha ngamakhala ngithi ngamakhala. Manje cabanga isilungu sami engisongayo usubheka isize yaleli khala maso kuthiwa ngisikhipha ngamakhala ngiyosala lani kumele ngizicabangele. It's not ukuthi angisazi impela but it's not because isilungu into zami but ngiyasonga bakithi. I can't ukuthi ngisikhiphe ngamakhala siyaphuma siphele sonke. Avele siyaphela mfowethu. Right, siyabonga. Siza ngicela nitshayele izandla. Mina umuntu lo othanda ukushayela izandla yabo. Ubhuti uthe umuntu lo naye ophezulu lami ngumuntu ofana naye. Namhlanje futhi ngihamba nodadewethu ongela ndoda akayintanga. Hayi awothi ngiqondise lapha hayi isikhona bhuti. Indoda ikhona. Yeah, ikhona. Mawubhekile lisazolasta. Senzele ukuthi ma ukuthi ehamba abe sekhona omunye okhona. Fast yabona kulamalanga vele akuhluphi. Uma ubhekile uzohamba noba usase uzohlala. Hayi uyahlala. Uhlezi nje. Ya. Yabona abanye ogogo mawugogo wakho esaphila umshado wakho awuyindawo. Uyazi lalela mfowethu. Uyazi uthi ngizwe ukuthi umshaya ngaphakathi yazi ngezwe kujula ukuthi ngabe ngehlisa izinyembezi. But siyabonga kakhulu isupport yenu uthando lwenu olungaka luthi lisupport udadewethu njengefamily kuhle kakhulu. Siyabonga. Ungakhali Thembi. Anti kunjalo. Siyabonga sure amanye amafamily awazwani amanye amafamily abambana ukuthakathi khonapho ungabheka mina ngiyi-one ukuthi ifamily yami enginawo is too much. Sondela khona ukuthi mina sengingu MC. Bakwadi. Right, sibiza abantu manje okunye bakithi sicela ama speakers la labazonandisa. Into engijabulelayo angizange ngibone lapha ukuthi silabantu berumba. Irumba ngumculo lo omunye senzela ukuchazela ubhuti lapha bengawazi lo munye wakithi esiwudlalayo. Umuntu erumba ingoma ezingu2 eyi1 15 minutes. Maze u2 zithatha 30 minutes. Mabe ngu2 bona bale hour nje yabo. Ungavela uthi lidlala ingoma ezingu2. Kusho ukuthi sebele hour yonke. Kusho ukuthi uzazujumeke. Plus bangotsotsi sengababamba lokuba ngo-MC. Uzwe bethi bale ngoma yokungena ayibalwa kule 2. Hayi. Le ngoma yokungena iyodwa i5 minutes ngiyokungena kuphela nje bengena nje. So siyenzela ukuthi nabakhuluma siqale late impela kodwa sifisa ukuthi yonke abantu behambe bekwenzile ade bekulandile. Sicela abakhuluma lithi qampu qampu njengomnye ubaba okuthiwa ithi nqampu nqampu emfeni wabethatha imic wathi nqampu nqampu wabebuyele ezihlalela phansi. Siyabe sifuna abantu abanjalo masithe wothi nqampu nqampu ufike la uthi nqampu nqampu ubuyele uhlale phansi. Right, abaculayo ingoma zasengu2 impela asikayehlisi nabenkondlo sasengu2. Inkondlo vela kula uthi ungenza inkondlo endle ulo yi1 kuphela umuntu olenkondlo yakhe ende enhlala ngimtshayela izandla. Uyangidlula mina ukucrema kuyangehlula. Uyabona uJosh unenkondlo enye 10 minutes sicela ungayenzi namhlanje Josh leya 10 minutes isikhathi sesiyasilimaza. Magadla umagadla ogadla kwasani usishela kashoko omnyama indaba langonyezala mina ingqinamba kamadla ngejwabu ePlumtree kwambe emaboleni lambi yakhona mbili imfuna impahla ilimazamnyama nothekwani khetho omthandayo lidlelo khunjini wethu ingqinamba emnyama emaxolo emhlangeni abahlinza ngezinye izinyane lesi. Hawu shaya ingoma DJ Mzansi ezweni lokho kwemzini weinsizwa vele wawuyofunani phansi Mzansi ezweni lokho kwemzini wamadoda vele wawuyofunani khona uzothi wabonani mawungabona ngabe nguni na vele wawuyofunani kodwa uzothi wabonani angabona ngabe nguni vele wawuyofunani yemhlahlandlela wantuthu emzini wamaNdebele khona wabonani kodwa uzothi wabonani mawungabona ngabe nguni na vele wawuyofunani kodwa uzothi wabonani mawungabona ngabe nguni vele wawuyofunani na ithi wanyongo leplam emzini wamadoda khona wabonani na vele uzothi wabonani mawungabona ngumagadla lo vele wawuyofunani na yey kodwa uzothi wabonani mawungabona ngumagadla vele wawuyofunani na. Ngixelelo babo bengizwa ngendaba. Kantathu sibambe Nhlanhla kaZulu. Kulapho Somkhonto waqala khona le ndaba. Zofika ntathu sibambe Nhlanhla kwaZulu. Hey, kulapho Somkhonto waqala khona le ngoma. Amajiya wololo. Ihlaba kamnandi khona legeja lami. Amajiya wololo. Yawuza umoya ishona phansi khona legeja lami. Amajiya wololo. Ihlaba kamnandi khona legeja lami. Amajiya wololo. Phela phezulu. Kodwa uMhlongo uzochaza kade ngesithakazelo lesana esithi umunwe banana bewufake kuphi bavuke bekhomba umuntu ekuseni. Cela imshayele izandla ubhuti all the way from eNatali esiza kulo mcimbi, cela imshayele izandla kakhulu. Woza Rasta. Ngiyaxola masizilahla kuwe. Ngiyafisa Nkosi mangimemeza izindlebe zakho zilizwe iphimbo lami. Imini uMhlongo indodana yakho lena eyagcina ukucabanga ukuphila mhla useduze kwami. Thixo ungathuki uma ngibona ngikhuleka ngigqoka umNazaretha weyigebengu, lokho kuwuphawu lokuthi uyaphila nasendlini emnyama. Thixo sikhule sikwazi njengompheme esikhosela kuwo izulu malinetha. Ungumdali, ungumqali wempilo futhi ukwazi ukuyiphetha. Wawukhona ungumnqobe ezitha zami mhla zingilolela inkemba. Wangibuka njengenhlamvu yeso lakho mabethinta mina eyingoba wena Jehova. Wathola ngingakhali mabeqhele eduze kwami basuke sebexoshwa izigi zakho masuzonginika amandla amasha. Ngoba abanye abantu bayazuza mabesahlele empilweni yakho kodwa bayabaleka masebebona umkhumbi ucwila. Nami Nkosi ngilunga labangcwele, inkinga nje ngivilapha ukukukhonza mihla yonke. Ubukhona useduze kwami nangenkathi izinyembezi zami zikhalela ukubuyela emehlweni ami. Awusili ihlahla ulahla umuntu wena Nkosi. Ithina nje imbunge eyahushula esingalitholanga ithuba lokukukhonza. Namhlanje ngiguqe kanye nebandla ngizoxolisela abazali bethu abangakazange ukusifukamela. Thixo usiphuce ezinye izindlebe ushiye neyodwa nje ukulalela izwi lakho malibhekiswe kithi. Nihlaleleni naphezu kwemicabango emihle kangaka isizwe sigula. Nathula nje sibonge nembhalo ekhuzayo izingane ezidlwengulwa. Nayishonisapha lezi zikodle nanisibhala. Ezasikwazi ukutholisela abantu ngonembeza babo. Izolo bengithi ngiyaphupha ngibona omunye wenu noma wakhe befingqelana amaqupha. Yekazi umhlaba wamshonisapha uThixo sasimkhonza. Bekani phansi isikhali madoda, ngiyasaba masenibulalana nizosuke ningikhumbuze mina ngingakayikhethi inkosi. Nathi masithola ithuba sisafisa ukubonga eminye imikhuleko yasilamulela mhla sihlushwa amadimoni. Ngoba ukhona walula isandla ngenkathi ngicwile edamini lezoni. Sisizwe siyakhuleka Nkosi, siyacela. Sicela kuwena wanika isibani ilungelo lokukhanya. Kodwa Nkosi ungaka usidumazele sasixukusa amabhokisi esesijabulela ukuyolanda idumu zabafethu emakhazeni. Uyangisola Thixo ngokukuthemba ukuthi usangabavusa abanye oLazaro. Thina kwaZulu wena kuphela Thixo okwazi ukusinika isibindi sokwamukela ukubona amadoda eganana wodwa. Phoma ingenasicoco iqhatha obala empesilwayo. Wathi omunye Mhlongo ngibona igazi esangweni lakini. Ngathi igazi lami lelo unganinaki lingibambela inhliziyo uma ngiya ngasempumelelweni. Ngoba abanye sithi sizalwa nabo bebefisa ukusibona sikhangeza kubona size siyofika emalibeni. Ngathi pho akusikona umkhuleko wempumelelo yakho lohleli phambi komnyango. Ngathi wona uThixo ujikisile usengukhuleke kabi ngisabambela umuntu wabulala umama igqubu. Siyacela Nkosi uphe umhlaba uthando lokukhulisa izingane ezikhubazekile. Kuthiwa sekuvula isitolo sabadayisa ngemzimba kwamakhutha nayo impilo isihlula abanikazi ngamaphutha. Isuke isiyingozi ningabusayilamula mayisingaphezulu kwamahlombe. My God. Asahlangene nenyama bayoholwa nguwe tholele ngonyama umphefumulo uma usahlangene nenyama bayoholwa nguwe tholele ngonyama. Sifukanyelwe ubumnyama sesiyaxoxelwa manje thina ngokukhanya kwelanga. Kuthiwa ngaphandle impilo iyahamba kodwa la ngaphakathi bamile abayiphilayo. Zithi isihlobo sikamufi kwenile ethuneni likamufi mfowethu. Kuthiwa bayabuza mfowethu ukuthi besingayithokozela nibheli ke sambe sobasusela ukhula liyamcindezela undodana ethuneni. Kuthiwa bayasonga mfowethu bathi masiphothula lesigwebo sethu kuyoba ngcono noLazaro mayizovuka ethuneni. Kuthiwa bakhala kakhulu mabezothiwa siyahleka la ngaphakathi. Bathi bayasaba mabecabanga ngathi abasawathembi kwayilamaketanga siqaphile. Bathi bengangcono mayingalekelelwa nangeso lokhozi. Kuthiwa izolo emkhulekweni kade besolo ngabonwayo. Bathi noThixo unesandla uzidala kanjani izilwane ezakhiwe ngomfanekiso womuntu. Zithi izihlobo sikamufi mfowethu makwenzeka sithola ithuba siboyitshela imizimba yethu ukuthi ikhonzile inhlabathi yasemalibeni. Mina mfowethu ngangimbambile ukhumbule wena wambulala. Izinhlamvu asifaka silandelane siphunda isidumbu amfinyisa ibhule ezingamakhala. Mhlawumbe ukhona mfowethu wayezosikhuza mayekhala. Manje wasidonsa ngendlebe wathi uma seroundini onembeza bethu sibobashiye emakhaya. Wathi umfethu emhlabeni useyabhoreka makuphela usuku igazi lomuntu uma engalichithanga. Isihlobo sami la ngaphakathi sihlukene ngokwenza nangemcabango. Kukhona abakwazi ukuhamba nempilo bengekho kuyona. Ningathuki manje isibona sidiza ndawonye lesinyoni ezifanayo. Nasendulo bekusibeka isinkwe etafuleni ukunibona nizilile. Nenhlupheko inesandla makwanda amathuna. La ngaphandle kunemizi emihle enifisayo. Eminye yayo yakhiwe ngemphefumulo yabantu abangasekho izindonga zayo. Khona kwakuphoqa ukuba bakhala ukuze abanye baphumelele. Njengoba liyanondla igazi bantu abami. Bathi impumelelo yobumnyama iyathandeka mayikhazimula. Ajabule omunye amamatheke mabemncoma. Athi mayifisa ukubonga ahluleke ukukhuluma kungakhulumeki. Akhumbule ukuthi wathola ngesimungulu. Wathi omunye mina Nkosi enkantolo ngilale nalo liphila idlozi. Ebusweni bakho besula umjuluko kwamabele esalikwazi ngozankosi. Kuye kwathuleka la kwampilo emile. Ngenkathi ijele lisixoxela kabanzi ngesiboshwa. Lithi ijele kokuqala abanye benu bangizondisa ngamathuna. Lithi khona kufanele ngabe basemathuneni kodwa ngomusa nangothando ngisabagcinile. Kunokuba ningibonge nangizamazamisa. Ukubaleka kwami negqiza iqakala ingakho ngize ngithukuthele ngigcine nabangenacala. Lithi la ngaphakathi kumina kuye kwaphakama omunye phakama ngomunye wafela kumina. Zangizonda izihlobo zikamufi. Zathi ukuba kangenanga kumina ofile ngabe usaphila. Phome nabunjwa ngenhlabathi nihluke ngani nginamathuna. Ngakho ushintshile umbhali ithuna ethuneni. Siqala ngibingelele abafethu, ngibingelele osisi bami. Ngibingelele usisithembe okuyena osihlanganisile. uNkulunkulu akugcine, iphupho lakho liqhubeke lifezeke, kusibonele esihle kakhulu kuthina. Siyamthanda umuntu owenza njengawe, kuyikona ukuthi phela abandile esikhathini samanje. Abanye bahlulekile bagive up, bebenamaphupho. Kodwa mayisebebona wena, I'm sure ithemba liyabuya nakubona ukuthi lento iyenzeka. Igama lami nguNhlanhla, sibongo ngakaMhlongo. Ngokuhlala ngisemlazi. Qhamuka le kwaZulu Natal. Ngiyabonga nje nokunginika ithuba lokuthi ngime phambi kwenu bahle kangaka. Sengiyofika ngichome nala ngisuka khona ukuthi bengime phambi kwabantu abahle. I'm sure nani nizongithelela nami ngigcine sengifana nani. Ngizocela ukwenza umsebenzi wokugcina bese ngihlala phansi. Emasontweni amathathu adlulile ngashonelwa omunye umfethu omngani wami. So ngambhalela inkondla ngilitholanga ithuba lokuthi ngifike ngizoyirecite elokhuzana ngalesikhathi efihlo. Kwakunezinto ezangiphazamisa ngagcina ngingafikanga emngcwabeni wakhe. Ngizocela nje ukumphelezela ngayo namhlanje. Mfethu igama lakho uZamana. Sacela ungidlalele lo beat my select. Noma bengingakaliqedi uhambo lokunyuka intaba, kodwa duduzekani impilo mayisifike kulesi sigaba. Iphelezeleni inhlamvelanga mayisiyoshona, Nami bengazi ngiyovalwa amehlo ngisafuna ukubona. Pho ubani obengaphikisa uThixo mayisehlunga, salani kahle amanxeba aseyosala ezithunga. Bekumnandi sindawonye kodwa amukelane encwadini mawusushintshile umbhalo. Ntombi engizalayo ungakhali, umufu bengaqondile ukushiya umzali embatha itshali. Makufika ukuhlwa siyamemeza isibaya, imfuyo izibonela yona indlela ebheke ekhaya. Alijwayelekile leli culo elinokushiya umama ekhanda ezile ngomshuqulo. Kwangathi ngiqala ukusaba manje lo mhlathi ukufe kufuna ukusigayela ngawo. Ngiyazicelela imini umzimba kaZamani, ngivumeleni ngiphumule kokugqibela. Kwengabaphula izinhliziyo mabaxole, usuyocula edamini lokufa umkhumbi kaNgongoma. Makusadla fumuka kuyokusiza ukubaleka silaza, ngoba mhla kwabuya ngakuwe ayobe ngasekho amagama okuchaza. Hey Thulani bangani besililo, kwaZulu ukufa yisela lempilo. Kwasendula ngikhumbula ikhasa kathathu, kulungile ayiphumule insika mayisidliwe ngumuhle. Amacika seyosale ngithoba imvimbo sekuhlwile valelisa phimbo. Salani kahle ningikhumbule ngenkondlo yami engayibhala. Ngiyabonga. Bakithi mfowethu nasi isandla kubonga mina. Noba ungasachazanga ngalokho kade ngithi usichazele khona, senzosala ngibachazele. Isithakazelo senu sithi umunwe lulala lufakile livuke likhomba umuntu esweni. Ngicela imshayele izandla ubhuti. Ngithe mina ngingumlandeli wakhe. Noba ngingasamlandelanga bekufisa ukuthi ngima esehambe buyele emuva bese ngiyamlandela. Ngihambe naye. Right, into enye engijabulisayo ukuthi sengimchazela ukuthi thina asibo bantu bokufika. Aye batshela la beNatal. Thina singabokusuka baba uMshengu, since sasuka la saya ngale asikwazi ukuthi thina singabokufika. Uyajabula naye simphathe kahle, siyabonga. Right, sesizawucela ngithe mina ngizatshintsha kancane lokho kade ngikukhulumile, nginamandla ukukwenza khonokho ngesizathu sokuthi isikhathi sakhona lifike late baba uMshengu. Asiso isikhathi sokufika lesi. Aphuzile. Liphuzile. Hayi thina phela ngathi uphuzile lapho uchaza ukuthi unathile. Ya liphuzile kodwa ayokuphuza kokunatha. So ngizama ukuchaza ukuthi ezinye inhlelo zatshintsha kodwa wonke umuntu uzohamba njengalabo afike kuqala. Bafowethu ngiyaligaranta usilwe impi, ngiyabona sengibheka ngaphathi kwamaglasi. Lo muntu ngaphathi kwamaglasi usengalala ulokuthi ukubhekile kanti uselele. Right, siyabonga uSilwimpi lapha phamsandla Silwimpi ungakangeni bakubone nguSilwimpi indoda yesihluthu lapha. Angilalutho mina ayuthi angilalutho ukuthi angilalutho lutho. Phela usebakuchaza osinkwa la kuthiwa uyaba singile but ungekho singile. Angazi noma liyakuzwa. Bathi uyabusingile kodwa ungekho singile kodwa uyabusingile. Uthando lukaNkulunkulu alukhethi, uthando lomuntu luyakhetha, lukhetha owegazi. Abelungu bathi igazi alifani namanzi, lona limunana kunamanzi, ingakho asekhaya bemuka noma enzokubi, ingakho asemzini bemgcona noma enzokubi. Wasemzini benzokuhlala nawa, kodwa sekhaya bamncoma ngishedaki. Ngolwane ngikubandlululo. Ubandlululo lugcwele umhlaba wonke ulubona ngamehlo, ubandlululo ngilubonile ngamehlo, nabakithi ngabehlo. Uthando lwabo lusuka emehlweni, uthando lweqiniso lusuka enhliziyweni. Umfazi ozalayo uyathandwa, uyahlonitshwa yintandokazi. Umfazi ongazali akathandwa, uhlezwa yisalukazi. Umntwana ozala indodana uyatshaywa ethunwa izigqila. Umntwana ozala indodakazi akathunwa isithando. Ngolwani ubandlululo bakithi, ngolwani ubandlululo. Ngiyabuza ngolwani ubandlululo. Namkhumbula uRaheli lo wayethanda umkakhe uJakobe, emthanda ukwedlula unyana wabo nodadewabo uLeya. Luthando olunjani olukhetha oyedwa bebabili? Ubathinte kanjani bebabili uma kungenzi ubathanda ukulingana? Angiluboni uthando lapho, ngibona ubandlululo kuphela. Namkhumbula uJoseph lo wayethanda umisa uJakobe. IBhayibheli lithi uIsrayeli wamthanda uJoseph ukwedlula amanye amadodana akhe. Ngoba kanjani othanda indodana eyodwa? Sengathi yazalwa yaba yedwa. Kepha alishumi amadodana akhe namadodana amabili phezulu, nendodakazi eyodwa nayo ingeyakhe, kodwa yena uthanda indodana eyodwa. Kwakumele abathande bonke bengabakhe, kodwa yena uthanda indodana eyodwa. Ngolwani ubandlululo bakithi, Ngolwani ubandlululo bakwethu? Ngolwani ubandlululo ngiyabuza? Ngolwani ubandlululo? Ubandlululo emsebenzini lophela nini? Ubandlululo emakhaya lophela nini? Ubandlululo emthethwandaba lophela nini? Ubandlululo emtholampilo lophela nini? Ubandlululo esikolweni lophela nini? Ubandlululo emasontweni lophela nini? Ubandlululo emazweni lophela nini? Phansi ngobandlululo kwamazwe, phansi ngobandlululo kozwe, phansi ngobandlululo kohlanga, phansi ngobandlululo kwendini, phansi ngobandlululo kwebala, phansi ngobandlululo kobulili, phansi ngobandlululo kwenkolo. Afrika bambanani, ma-Afrika thandanani, ma-Afrika hlanganani. Amajalimane ahlangana apha esizwe esikhulu, amaNtaliyane ahlangana apha esizwe esikhulu, kodwa thina sizwe esincane sesifuna kwehlukana. Kungenxa yobandlululo yikho kunje, ngolwani ubandlululo. Emhlabeni kukhona abakhalayo, emhlabeni kukhona abalilayo. Mina ngizwile ukukhala kwentandane, mina ngizwile ukulila kwentandane. Ilila isililo seminyaka. Intandane enhle ngumakhothwa ngunina, uyadela lo osasononina, uyadela lo ononina. Iyakhothwa ngubani intandane? Iyasulwa ngubani izinyembezi zeminyaka? Ngoba bayibandlulula komakhelwane, bayibandlulula ekhaya. Bayibandlulula emazweni, bayibandlulula ekhaya. Ubandlululo emhlabeni lophela nini? Mhlawumbe lophela mhlaba. Abafileyo sebevuswa kufeni noma bazovuka babandlulule. Ngolwani ubandlululo? Sanibonani. Yebo. Niyazithanda izinkolo? Igama uJohn Ngoma. Ngiyajabula ukuthi nize ngobuningi kulo mcimbi omuhle kangaka. Siyabonga nabasiphathele umcimbi insizwa nentokazi yaseMaNqubeni. Ngiyabonga nonke okuqakathekileyo kakhulu. Ngithanda ukubonga udadewethu esihlangane ngaye namhlanje, uThembi Ndiweni ithole kontakwenguni. Inkondlo ezalandela manje ngizogaya inkondlo yakhe yethole labenguni. Sadideka isizwe, saxubana isintu, baxwaye ubuntu. Ayisizwe esizi madoda vele ithungele abantu. Kodwa igazi labakwethu lamusani ukwenze ngathanazi. Nixokozela nikhulume kanye kanye kuxabene ulimi. Impi yamajaba ithwele imini sethunjini imisa lamehlo. Asike nikhuleke emanxebeni sivuse amanxeba okhokho balala ngenxeba bemzimba imanxeba nxeba benxwanele ukuthula noxolo bexa udlame. Nathi sabhungela emswaneni ngenxa yalo lenxeba. Salivuka kasha, livuka kanike ngoba livuka nosiko. Angixhunyanga amaphiko ngikhutshwe umoya wosiko. Bangomaziyo uqinile banamagugu okuthukuza imfihlo yethu nasebuthakathakeni. Kwachitheka igazi labokhokho babhukuda esizibeni segazi. Kuleso siziba sathola amathalente sawamukisa nezinyembezi. Waphila phakathi komhlane nembeleko yegazi lokhokho. Kuleyo mbeleko kuyonqamuka uzwezwe bawo phansi ngezisu. Ingonyama isiphiwe yaphuma isibeletho sobumnyama emkhathini. Injalo isiwemukile umgodi wethambo lakho. Ezweni lokhokho siphila ngesikhokho, isikhokho sikhokobela amandla. Bathuzana bodwa bekhophela ngemine bekhobela phezu kwamakhanda abanye ngenhloso esidikisa omnumzana basithwele bathe kuqabelisa. Ezweni lenkabi isizwe sesilubona mihla namalanga sasingalwazi. Akulula ukubuyisela isikhathi emuva kepha ngiyafisa. Zimbongi zalesi sizukulwane. Thathani usiba nilobe phansi ngalolo sizi. Lobani ukuzizula lesizayo sazi insizi nenhlupheko esidlule kuzona. Thina imfuyo wawungeke wayibala. Kwakuye kwangumshonisa langa njengokuba lesiboya sedibesi. Basina bazibethele emagcekeni obabamkhulu. Bacwebezele ngangemkhombi imkhaba. Kuthiwa thina sivuselwe nekati esikhundlelo lavele sibekele. Ingane zethu zabethela emanxweni abomnotho. Zafica umnotho sowaphela sokwasala igama. Ufazi bawubomnotho azange sawubona ngamehlo. Isize esikhondleni semicabango inkondlo ihlukulu inembeza ngidagida emkantshweni yamagama ngikholwa ngabemvu. Lalela le nkondlo mthakazi ifukamele imisele yokuphila. Ayisaphikisa ingubali sibuyiswa kwamthakazi. Vuka mthakazi akuba ubuyisa phambili ngomntwisi. Mzalo yenkosi yasemandulo. Nina ke nkosi yenhlakanipho injalo iphume ebhulwini. Khona uvakana kuxoshana. Yelekeleleni nankuvuka usinga. Ubumnyama besigodlo sokukhanya kugidagida emkotsheni yemicabango. Izizwe sizibeni semicabango kunegazi labakwethu lachitheka. Iyamemeza inkondlo ithi inyakaza siziba nathi izinene lemvubu lidliwa yingwenya. Phakamani madoda nathi ukhamba lemkhosi udliwa endlwaneni. Sizizwa thulani ikhonto ethungweni izwakele enkondlweni. Ilotshwa nguThembi Ndiweni. Thole. Nkosi yasenkantolo, musukugweba mina ngedwa. Ube khona Upeni nophepha yibo abebengisiza kuleli tulo lokubhala le nkondlo. Ngike ngabuza mina ngathi ngoba ngizobhala le nkondlo ngizukuboshwa maye babo ngiyazesaba ezikasigonyela. Wathi upeni wena mfokaphondlo lugwadla unentole emadolweni uyesaba, ithi mina ngibhale. Wasethi upeni woza lapha phepha ngazi into ndakusabise ngibhale. Ngase ngithi mana lapho-ke peni, ithi ngibhale. Ngase ngibhala ngathi sifa nje bayasigebenga, sifa nje bayasigebenga, sifa nje singone lutho, sifela into zethu, sifela esinakho. Bhejane ufela uphondo lwakhe, sifa nje singenamacala, sifela imizamo yethu. Kuthiwa kulungiswa igwegwe kube kubulawa abantu. Hulumeni, kwenzakalani ezweni sakhile? Angifune impendulo yamuntu, ngifuna iseluleko. Kwamlezi amasele ziyadlengula ngani zinyuka ubisiza ngokubezwa. Omama basukuba iqhoma ngokukhala izinyembezi. Qiniso liyaziwa, qiniso liyaziwa, zintaba zingangifakazela mawa alazi iqiniso. Umfula isiyenyanya ukukhukhula kumanje. Bafa abantu, bafelani bengenamacala, bafela imizamo yabo, bafela izinto zabo, bafela abanakho. Hulumeni, kwenzakalani ezweni sakhile? Angifune impendulo, ngifuna iseluleko. Kubuhlungu kushaya ngaphakathi. Kwenzakalani ngoba sifela esingakwazi? Zindawo ziyaziwa, kuthiwa iphoyisa alifiki khona. Hulumeni awuthumele ngani ibutho? Hey, kodwa lina abafana bami ngiyalithemba. Phela like la ibhali ilizwe lathula mpopo ungafunga ukuthi uNkulunkulu kuyini. Bekuthulile kumnandi. Belibuza impukane ipassport ngisho nasemnyango. Masosha athunyelwa ngani ngoba kuyonakala manje. Kungani sifele ubala? Kungani sihlukumezeke? How many times shall I sing and cry, say no to crime, no to crime and vandalism, no to crime and drugs? But you dare to be a despiser. Well, go the way you like, we shall meet in the graveyard. Angifune impendulo yamuntu, ngifuna iseluleko. AmaZulu uyesaba noZulu, alisani neZulu. Bayesaba ukusho hulumeni, bayesatshiswa, banincile, bazidla izifundo njengofudu, badla izibindi njengofudu. Basaba ukusho hulumeni, siza siyakhala isidalo. Kanti kwenzakalani ezweni sakhile? Sathi mayibuye iAfrika, mayibuye iAfrika. Sisho into enje. Mfula igeleza igazi, zandla zibomvu igazi. Babulawelani abantu bakaNkulunkulu bengone lutho? Bafela amandla abo, bafela amanakho, bafela izonthukuthuku zabo. Hulumeni siza, kuyabonakala ezweni. Hulumeni wase-Afrika, bonakele manje, bayafa abantwana bethu. Till when shall I sing and say no to drugs and criminals? Angifune impendulo, ngifuna iseluleko. Uphanda lukhweda lugodile kasakunyongo baphela bayidlela undusi bathalayo uthwayithwayi usohlola mampofo. Hayi bo ngikeza zagibela namafasa basemaphisa kani ukhuluma ngayo ngoba yathi mayiqhamuka qinisa ilashiye ukhala. Usho angisenandaba udlale ngami. Angisenandaba udlale ngami. Hamba juba bayokukhutha phambili. Kude manikiniki zindala zombili ngiyake ngibone mina siqubu sekathi sophela lisiya emthini sophela ayikho impunga yehlathi bazokutholela amaqhinga abo chakile. Mina angisenandaba udlale ngami. Ngiyini mina? Ngiyibhayibheli amasimba wena ilokho uhamba ngaphakathi. Angisenandaba mina, udlale ngami. Hamba Juba bayoqhuda phambili. Wakhukhela indlela engiteyile moto uthi ubona izindawo kanti kuphela wena. Hamba ngizozwa ngabakubone ngendlela. Ngaze ngayikhumbula indlela endala. Kakade yamila isikhotha. Mthombo silibhodilo kuwelile manje kusemaphakathini kude emva phambili kodwa hamba ngizozwa ngabakubone ngendlela. Uyonile inhliziyo yami, ngiyaxolisa ngesinqumo sengisithathile. Wena otshele mina, izenzo zakho zitshele mina kube ngenzeni mina. Ngiphumile manje ngizozwa ngabakubone ngendlela. Mina angisenandaba, uhlale ngami. Hamba Juba bayoqhutha phambili. Uyithele othulini inhliziyo yami imanxebanxeba, abanye beyithela emlotheni bayithukuze bayidle. Ivovu manje inhliziyo yami ilimele imambobombobo, kodwa akusenani. Hamba ngizozwa ngabakubone ngendlela. Wagugela endleleni dayile moto uthi ubona izindlela kanti kuphela wena. Uphanda lugweda lugwedila kasekho unyongo kwenda wesilundisile bethayila ithatha nombuko. Buhle bengangigidegide phansi kwento kanina uthi bomncane obambe ngephunga. Aso uyaphi lapho? Shi! Babuhlungu. Angibingelele. Igama uSilwimbi uphondo lugwedlayo. Ngokuzalwa ngizalwa insizwa yaseMambatheni phezulu eMsinga Top esigabeni sakwaNathoboshi. Ngizalwa intokazi kaMthokazi phakathi esigodlweni sikaMayenga eMaphisa. Yikho ngithi mangiyibula ngithi inkinga ziyagibela nabafazi baseMaphisa ikani ukukhuluma ngayo ngoba ethi bayiqhamuka qinisilisa. Angibonge kuleyo ndawo. Uma ungabe ufuna ukuxhumana nami uSilwimbi utholakala kuwo wonke ama social platforms. Ngizobuya ngiyichaze kwesinye isikhathi unokuthola ukuthi ngingumlingisi, ngiyatholakala ngine DVD engiyidlala namaqhane intaba laphaya. Kune DVD ethi Mr Black engidlale ne-Afro Films. Unfortunately abafowethu engisebenza nabo abaphumelelanga ukufika namhlanje, kodwa uma ngabe ufuna ukuxhumana nami gijima ufike lapha na Facebook page uthi Silwimbi blog uthi Silwimbi Nesta poet, Silwimbi Nesta poet corner, na Facebook Silwimbi Phondo Lugwedlayo Nesta. Bese sigijima sifika lapha ku TikTok uzothola u@Silwimbi, uye ku Twitter @King Nesta King, uye futhi ku Instagram @Nesta King. Angibonge ukwanda kweliwa i-family planning. Sesekuchaye kakhulu sokumele lichayele mina. Alikwazi ukuchayela izandla eziningi kangaka. Sicela sichayele izandla nodadewethu. Kanti zize ngapha kithi, hhayi ukuthi zihambe nabo-Silwimbi. Awezwa amagama akhona akusiwo magama. Lalela thina amagama. Uswidi omnandi. Uswidi omnandi. Compared to Silwimbi. Uyintombi ngiyakhetha. Angisho ukuthi maybe ningamkhethi kodwa nje uswidi omnandi. Uswidi omnandi intombi zidla ziwushiyelana. Usibuko seyintombi mazimbona ziyamamatheka. Yimndu. Ngiyabonga ngoba ngisho ukuthi inhlelo zethu sesizahamba zitshintshe lo gesi la ususenzele okunye, izesa isihambile. Amalayithi wethu lawa esinawo ayashesha ukuphela. Manje besicela lawa kade sengithe babe ready. Hlalani li-ready linjalo, ever ready vela kithi. Sicela ukuthi singenise usisi uThembi. Amalayithi asesekhona ukuze bekwazi ukumshuta benze kokuncane abazabe bekwenza. And then madoda after that iyagigigigile. Abe music basixolele bakithi akusavumi kodwa i-poetry ayidingi ini, imbube icathamiya asidingi ini. Sizabe lokhu siready sinjalo. Ngicela usisi uma ingqungqulu sibuyele. Okay, sizabona mayilazi itshonile. Ngathi sicela usisi uProsperity mayisasekhona abe nguye ozofaka usisi Thembi. Prosperity, are you there? Angisamboni. Prosperity. Akabuye bakithi u-big eyes. Amehlo amakhulu la. Losibalo langeni iqhawekazi eliziqhenya ngolimi langeni itholela benguni umlobikazi imbongikazi ngithi ngena Thembi Mandiweni Mamkheswa halala Thembi Ndiweni halala ngithi mdladla odla ngithi uyesabeka qhawekazi ngithi uyesabeka loduma olwadunga izizwe iyavuma imbongikazi yasedwaleni likaNtondolo ngithi salutha ngiyakuthanda ngiyakuthakazelela ngithi uyesabeka tholela benguni hawu buhlasi bendlunkulu ngithi uyesabeka tholela benguni ngithi mananjalo nje uziqhenye uqhakaze qhawekazi losiba logwalo. Yimini uMampofu imbongazi esiqanjayo esiqhanyayo esithembayo. Ngiyabonga. Right, engaka talkative ne engaka talking. Andiweni halala ngithi buhlasi bendlunkulu awu male bomfula awuthukinya thangazelela ngithi uyasabeka Mandiweni ngithi mananjalo nje uziqhenye uqhakaze ngosiba lokwalo. Yimini uMampofu imbongazi yakwabe esiqanjayo esiqhenyayo esithembayo ngizale plamp ekhayeni edwaleni lezinduna idwala likaNtondolo nginguMampofu Mashaba umzilo wehlula abazingeli ungazithanda umandla yedwa ophuza amanzi ngomoya ewanatha ngokwabona nxa ngabonanga kuwo. Ngiyabonga. Egameni lenkondlo nelenkolo ngibingelele. Angisakwazi ukuthi ngiqale kuphi ngoba siphoxekile kodwa hayi sekuphumile konke. Eqinisweni nje uma ngingathi amagama okubonga ngingawakhipha wonke ngomlomo the way ahleli ngakhona enhliziyweni yami ngiyabe ngiqamba manje impela. Engizokusho nje ukuthi ngiyabonga kodwa ngomlomo wami angeke kuphume kugcwale the way ungakhona enhliziyweni yami. Ngibonga kakhulu ukuba khona wena namhlanje ilanga leli likhulu kakhulu for mina linjabulo kimi ukuthi ngize ngikhiphe lolwagwalo. Ugwalo wonakala emsamo kuleminyaka eminingi kakhulu. I'm sure sengikuthule kaningi lokho abantu sebenze bambuza bakuzwisisisa. Anyway, ukuthi umcimbi wanamhlanje kube impumelelo wonke umuntu ola angeke ngibonge lonke one kodwa ubukhona bayo wonke umuntu kusukela ebadaleni kuze kube sebancaneni ngiyabonga kakhulu. Injabulo yami inkulu kakhulu ukubona nina nje ngijabula kakhulu. Unokukhala ungamuzwe sekhuluma soyabe sefuna ukukhala ungakhala ukuthi phakathi kwabantu ukukhala ayizwa. Ngathi sicela ukuthi senze kanje angisaba ukudodela baba. Bhuti Mathambo cela usondele Bhodloza usondele come closer. Ababhali bakithi lokhu ngumbhali ulebhuku ozanga abanye asababoni na mawuke kwabamnyama ne problem. And then ubhuti laphana uChuma naye come closer. Ngicela noma unganalo ugwalo ngicela omunye nomunye nje ozazi ukuthi ungumlobi noma engakatholi isikhathi nje sokuthi akhiphe ugwalo lwakhe as long ungumlobi sicela usondele phambili. Nangu sisi lapha usisi u-Anti liyamazi u-Anti B. U-Anti namani u-Anti B sicela usondele phambili. Anti B usiseke ngatrenda naye uma ungasibonanga ukhona kade sekwenza Duli ngokuzalwa mphume enkayi abakubiza ukuthi ukomnyambambile thina safika sakwala lokhu ukuthi ukomnyambambile sakwala njengosisithembi Ndiweni esala ukuthi abesifazana bezithole bengekho endimeni yokulondoloza ulimi lwakithi. Usisithembi wakwala lokhu wathi yena hayi cha. Ngiyazi ukuthi usisithembi Mhlawumbi yena akangazi, kodwa mina bese ngimazi ngendumela, bese ngimazi ngemsebenzi. Namhlanje ngimlapha phambi kwenu, ulokhu angazi, azange sakhulumisana, azange sabonana, kodwa kuhle ngoba nampa abanye abalobi, nami ngingomunye wabalobi bengwalo zesiNdebele. Ugwalo lwami olokuqala ukuloba ngingedwa yilolu oluthi idlozi liyabangwa, not umbango wedlozi. Umuntu owabhala umbango wedlozi ngubabazala. Ye uwakhuluma uswidi lapha wathi ungabona ungahlobani labantu bakoNcube, kumele uzibuze ukuthi kukhona la aphambaniseke khona. So somehow kuthiwa hamba la uyezikhangela ukuthi awuhlobananga yini labantu bakoNcube. Nampa abalobi silabo lapha namhlanje phambi kwethu, sizokweseka usisi uThembi. Sizocela ukuthi abalobi munye ngamunye, omunye nomunye azi-introduce, azitsho ukuthi yena ungubani, then bese siyithatha-ke lapho. Ngizalinikeza nje imizuzwana emincane ukuthi omunye nomunye azitsho lo msebenzi wakhe ngamafitshane. Ladies first. Sabonani, salibonani, semphinde ngajika futhi. Igama nguHawule Mbongi aka Ingone Elihle. Mina ke andumanga, kodwa ngiyimbongi, ngiyabhala inkondlo nogwalo lami engade ngaluqala, kodwa angazi ukuthi ngizolugqiba nini. Ngaluqala ngo-2018, kodwa ngithemba inkosi izamvumela ndilugqibe. Ngiyabonga. Salibonani, mabuyani, mina likhalanga abantu lase Plumtree eMachinge. Igama nguBetty Ngwenya. Engilisebenzisa ku Facebook, abantu abaningi abangilandela bangazi ngo Aunt B Chisupo Mtimande. uChisupo igama likamkhulu wami, ngilithanda kakhulu, linikeza izinhlanhla. Ngiyazi ngiyaqala nje kuma phakathi phambi kwabantu, ngicela ingixolele sekusithi ngiwele phansi khona la. So mina igwalo lami lokuqala lithi ngamphiwa lidlozi. Ngilalo elesibili elizayo, I think umphathi wami uzoli-introduce la. Ntoboka. Maybe ime ngamphiwa lidlozi. Sondela sisi. Sanibonani. Oh, igama lami uSinkwa. Oh, ngisiyakhula Khumalo, ngizalwa ePlumtree. Ngingumlobi wenkondlo. Ngangihaya kodwa hey ubuvela. Kule nkondlo abaningi ababengazi ngayo ayithi ngiboneni nami. Yeah. So nginalo i-collection yami. Nebhuku esalikhiphayo nabanye abafowethu abathathu elithi umsenya wezinkondlo. Nganginozilo noNtuthuko. Ama short stories ngiyabhala nawo kodwa ey buvila busanhlasela. Ngiyabonga. Salibonani. Okhulumayo nguPhathisani Dube, nami ngomunye wabalobi. Umzukulu wami akangiboni lokho akangibizi. Sisifikileyo la. Mina nguPhathisani Dube, sengilobile, angidumanga, sengilobile kancane ku Facebook namanoveli sengilawo, mhlawumbe sengikhiphe amanoveli awu4, kodwa ku Facebook sengikhiphile amanoveli afika 20 something. Manje nje mhla ka 4 November sabe sethula ugwalo luka Auntie B, siyabe sinaye uSwidi omnandi. Themba sizochaza kabanzi mbayimbayi. Sanibonani. Nibikelelwa ngumlevu. Abangithandayo bathi ngumthwalo wabolovu osinda abafokazana. Kanti igama lami lokuzalwa ngiqhubekani ngwakwaNdlovu isibongo. Ngingumlobo wenkondlo, ngiyakwazi njalo nokuhaya. Ngiyacula njalo ike yadlala nje ingoma lapha before siqale ne-CD lapha nesalikhipha nezigilamkhuba elithi kwele Gibhithe. Kanti ke ngiyaloba njalo ingwalo noma nje kungakabikho esengilukhiphile. Ugwalo lwami engibhizi ngalo, nginengwalo eziwu-2 engibhizi ngalo. Olwakuqala luthi yadlelwa emathangazini, olwesibili luthi inyumba yababili. Ngiyabonga. Salibonani, salibonani. Mina igama nguProsperity Melinda Mpofu, imbongikazi yakwabo, indodakazi kaFihliwe. Ngiyasiqhenya ngomama ongizalayo ngoba ngimbongi namhlanje ngenxa yakhe. Mina ngingumlobi, ngipublishe incwadi yami last year yezinkondlo, Anthology of Poems. I-title yakhona ithi Africa Hear My Cry. And then incwadi yami ithole i-Global Award this year. Ngicela ningishayele izandla. Ngisazoqhubeka futhi ngibhale, ngithanda nokugqugquzela abancane ukuthi if ugqozi lokubhala likhona, bhalanini ningasabi. Ama-publishers azoli-edithela kuzolunga. Amandla ngiyabonga. Mina ngiqhutshelwa leya anti imvelo umphathi wohleko. Right, nami ngiyabhala bakithi, ngicela nishayele izandla. Kukhona inovel esiseduze nje ukuthi iphume ehluphayo. Abanye bathe namhlanje abafuni ukungibona ngoba amawele angifuni ukuwaqedela. Kule bhuku lami engilibhala ku Facebook eliseduze lokuphela elithi amawele, ngicela ubona abalaziyo liphakamisa izandla. Amawele lonke alilazi. Okay, ngiyabonga uba uMadawudama elazi seku right. Kule bhuku elizaphuma impela elithi amawele elibhalwa nguSwidi elimnandi ngenye indlela emangalisayo. Bangihlupho sisi kuma inbox impela sebelifuna. Ngiyabonga. Amashono badala. Salibonani. Ngizwe ngani isasasa lokuvuma seliphansi. Isikhathi sikhambile sona. Mina engikhulumayo umntaka na Freddy ngwakoyengwa isibongo. Abantu bavamise ukumbuza ukuthi umntaka na Freddy wena lakho igama kungubani? Yilo lelo. Umntaka na Freddy ngwakoyengwa isibongo, ngingumlobi, ngibhala ama drama, lama movie, ngibhala izinkondlo. Ngiqala kahle. Ngibhala ama drama lama movie, ngiya actor. Ngibhala izinkondlo, ngiyahaya stage. Ngibhala ama novels. Sembhala ama novel asephumila ngu3. Ngaqala ngenovel ethi sikufanele isihogo. Ngalandela ngithi umgodla kaNyandeni. Ngalandela ngithi izithelo zothando. Okwamanje mhlawumbe umnyaka lo siyaphela sikonje waseku October. Ngizokhipha inovel yami engu number 4 ethi ngeyami linduku. Ngisaloba ngisaphambili, ngisa-actor ngisaphambili, okuningi ngisakwenza ngisaphambili. Labafuna ukufunda uku-actor ngiyafundisa futhi nge-spare time sami. Ngithe ngishaya inkondlo kuqala ngathi kulo muntu engifuna ukumncoma lapha othanda izwe lakibo, ngiyacela bhuti Mathambo i-permission yokumncoma. Ngifuna ukuncoma ubhuti Madabudabu. Bhuti, into engifuna ukuyincoma yiskipo osigqokileyo. UMadabudabu umuntu waseCholotsho. ICholotsho bayidelela abantu, ugqoke iskipo esibhala ukuthi izwane ayiphikiswa. Ngiyakuncoma Dabudabu, uthanda indawo yakini. Awukho okuningi, ngiyabonga. Amen. Siyabonga. Ayilandaba. Sanibonani. Ninjani na? Ayisikhona ayilibahle mana elizishayela izandla ukuthi ligqoke kahle. Unyenyezelo seceleni kwakuthi ugqoke kahle sihlobo. Angilizwa. Ibizo ngumeluleki Sibanda, umeluleki Vodloza. Idabuka eKhezi konhlupho ngaphansi kwenduna uBhidi Ndiweni. Nami ngumlobi wezingwalo, waphinda lobe njalo izinkondlo. Lokuhaya kancane kodwa ngiyavilapha. Sengabhala izingwalo nazi izintathu plus ezinye ngihamba labanye abalobi ezama short story. Ezinye zezinkondlo. Saqala ngaleli elami ngingedwa okunjani nxa kunje. Liyatholakala ke nge170 bese kuthi leli elithi akugwatshwa ngokuzala lizosetshenziswa ku A level ngomnyaka ka2025 kusiya ku2027. Kanti lawina njalo emncintiswaneni wokubhala imidlalo ngomnyaka odlule. Liyatholakala nge180 kuphela. Bese kuthi leli liphume ngenyanga ephelele lithi imfihlakalo yasebunyameni. Hayi angiloyi hayi. Kodwa-ke liyatholakala nge-150 uma ukuthi alifuna uxhumana lami. Siyabonga kakhulu ukuthi hayi lizophelela lapha, sisupporte omunye umlobi wethu. Kuyisifiso sethu njengabalobi ukuthi umlobi lomlobi aphile ngesipho sakhe. Sithi halala Thembi Ndiweni, halala. Bapho mama ke bachaya imkhikizo lapho. Obaba bangabachaya amakhwela. Halala, licwathile likamvela inqangi, ligeze ngencokazi, iminyikithi yoluntu ithe gwaqa namhlanje, izobona indumezulu yomcimbi, namhlanje kusindwe ngobethole, into akibekelwa amazolo. Halala Thembi, halala. Yeham. Abonke ithwadlabula kwanyakanyakazi izindonga. Awu nitshonile. Nitshonile. NguMathambo Xakalala lo. Anginalo elinye igama nje. Abantu abeneliseke ngokuthi nguMathambo Xakalala. Umlobi, ngingumlobi. Wogwalo oluthi umbango wedlozi. Nalo luzofundwa ku-A level ngalonyaka olandelayo. Nginogwalo lwesibili oluthi inkanyamba yasendlamanzi. Lukhona luyathengiswa. Kanti ngonyaka ozayo sobe sethula ugwalo, ngicabanga sobe sikhona lapha, sobe sethula ugwalo oluthi umbuso wegazi nezinyembezi. Ngiyabonga. Hayi-ke mina ngandanga ngenkulumo, ngande ngokuloba, so akukho okuningi engizokukhuluma. Nangu no DJ uyazi ukuthi angandanga ngenkulumo. Igwalo konakala emsamo, uzozitholela lo. Ungakaqedi. U-cameraman ucela ukuthi la sisenzeni siqede ngosisi laphana, sibe sesidlulisela kokunye ukulontsha ohaye ayenzele ukuthi ashute laphana abese sekuntasa. Ngicela shaya izandla bakithi, singalali nani. Yeah, awukwazi ukulala uswide khona. Uzothi phela inkingi la mawulele uthothi lami mbanjwa ubuthongo sengiyalala. Mase bese kuthiwa wena kadulele lo swidi emcimbini. Yabona ukuthi manje inkulumo ziyabe sezihamba sezirong. Phela uyabulele lami ngilele sibe sesilele sonke bese kuthiwa kadulele ulele lo swidi emcimbini. Right, siyabona. Ngicela ningaphumi lapho badala. Into esiyenza kuqala before uhayi. Ngicela ukuthi siqale ngoku launch ibhuku. Angazi ibhuku likuphi? Sicela ibhuku elithi konakala emsamo. Kukhona abakwazi emsamo uthi kunga emsamo? Ukhona ongasichazela umsamo? Yini umsamo? What is imsamo? La kubekwa khona imiganu le anti. Yikho emsamo musingalela kubekwa khona imiganu ekucineni ngale. Angazi kuyabonakala njalo kulomganu owileyo. Right, siyabonga. Okay, thatha bhuti, thatha. Thatha le ungazenze mina. Kuzangixaka phambili. Siyabonga ngoba bengike ngatsho ukuthi igama ngiFortune. Mina ngimfitshane kwezokuloba, kodwa ke ngizobiza abantu engikwaziyo ukuthi baphambi kwami. Ngizocela ubhuti uPhatsana sondele ngapha. Ngizocela ubhuti uMeleka sondele ngapha. Kuyazila abantu bakithi ukuthi masilaunch ugwalo luka Sisithembi. uSisithembi anganathi drink. Angazi ukuthi mhlawumbe sami isintu yisesibhedayo, kodwa kuyazila ukuthi umuntu esethulela indaba emnandi kangaka. Ngizocela umndeni wakondiweni usondele ngapha phambili, sincedisane ukuthi sicacade lokhu esithe sakuqala. Ngizocela ubhuti uMeleka sondele ngapha, lo Phatsan Dube, lo mndeni wakondiweni. Kulento eyi-1 kuphela enizoyicela. Right, abacela woza malume. Woza malume lapha fast. Antu abona ukuthi mase becelwa yimi bayaphangisa. Right, sicela bakithi uhlelo luthi khamfu andi. Isikhathi sakona sesidliwe nguMangoye, kodwa hayi uMangoye ukuthi ngoba yimadeni sidla isikhathi selimbiza uMangoye. Right, sicela bangene umndeni nawo usondele uze ngapha phambili uthi khamfu ndoda njengendoda eshela fast ilanga selitshonile. Ye futhi mina njengoFortune Siduli into engingayenza ukuthi ngithenge incwadi zikaSisithembi Ndiweni zonke ngihambe lazo. Kodwa mina imali engizozithenga ngayo ngizozithenga nge30 rand nje kuphela. Njengoba ngishilo ukuthi angandanga ngenkulumo ngande ngokulotshiweyo. Ngakho ke ngizohaya inkondlo eseduze nenhliziyo yami kakhulu ngoba le nkondlo le yangenza ngasibona isiphiwo sami ukuthi silele kuphi. Ngiyacabanga inkondlo ethandwa ngabantu abaningi kakhulu. Ngaphambi kokuba ngihaye, especially for you Mama Nkiwane, ngiyazi uyayithanda. Isizwe siyahelelwa bakwethu, kaze siyozala muntu muni. Isizwe siyahelelwa bakwethu, kaze siyozala muntu muni. Indoda inhlanyelo yobudoda bayi budibanisa nendidane edidumuka ifake emashidini, izidiki ibhema ikholo emaqeda ivala uziphi uphumele ngaphandle izinabulula ihleke kancane izizubudoda. Ewu, isizwe siyahelelwa. Abafana bayidla inkomo kaMankomo, inkomo yohlanga. Phela inonile inkomo kaMankomo. Ayidle omunye abize omunye, ayidle omunye abize omunye, ayidle omunye abize omunye. Benza idile elikhulu lamhla inkosi uMzilikazi ihlabe nonile inkomo ihlabela amabutho alokulokuhle alo hayinqoba impi. Ngibona abafana bezuliswa kwamanqe emgaqweni befuna lo abangamhlwitha lokho akusebenzele kanzima. Bese ngizungqongqoza kanembeza kumfana, bese ethi umfana kunembeza awusuka nembeza uzovimba imali kanti impilo inzima. Impande yesono seyaba isisekelo sothando, kanti naleli gama likamfundisi selaphenduka umgodi wemali owenjiwe emabandleni, iBhayibheli selaphenduka ihawu lesikhohlakali, awumhlaba sewuyagoqwa. Inkunzi ziyakhothana esibayeni sinye, insengwakazi ziyachobana esibayeni sinye, kudangela uNomaxhego isalukazi sala ekhaya kaze ayoqhamuka pha amankonyane ayojakadula emagcekeni. Ewu, nangu ngizoveza amahlazo. Nathula amakhosi agebisa amakhanda, aniboni na isizwe siyahelelwa. Nihleli nihloma amakhanda phansi, isizwe sihloma umntwana ngaphansi kwemlenze. Nangu sezovela kaze kuyovela mntwana muni. Amahlanzo ambambatha angakhulunywa, ikhulunyelwe ebandla yothutha esidlekeni samahlazo. Kubani uyovula igula lamaselixubeni umlazi ulazi ihiqa intshokovani. Ewu, isizwe siyahelelwa. Sukumani madoda, nani madodakazi, nanku umhelo uqhuma ngamandla umntwana sezovela. Kaze makhosi, nani makhosikazi nizomphatha na? Kaze inkosi iyomnikeza kunkosikazi lapho likhwazi ikhwezi likhuzukusa. Vukani bosonkondlo nononkondlo, nihaye inkondlo nivusa usingo, usingo luyovusa inkundla, inkundla igadle nansi isizwe siyahelelwa. Baye bathi indoda kayikhali, besho beziduduza bethenga amandla nesibindi ezweni. Ezweni kolongela umatha ngibabonile okhokho enxiweni elibeni beguqe ngedolo, bezwe iminjunju inhliziyo ichaya beguqe ngedolo, bezwe iminjunju inhliziyo ichaya ngaphakathi, ngoba isizwe siyahelelwa. Lalani ngenxeba bokhokho seniyobhongela emswaneni. Okay, qalani phansi tshani izandla, angizwa ufuna ukwenza yokugcina. Ngicela imshayele izandla ngowesigodini, yikho kuphela kade ngulandile. Ngathwasa kosonkondlo, ngiyisahluko sedlozi elagidwa ngokuloba, ngilizibulo kosonkondlo nonkondlana kamama ubafungwa sekababa. Isibeletho sakhe sathukuzwa emqubeni wezinkondlo, sayophuma sifumbethu nonkondlwana uhlelo ubulili benkondlo. Ngathwasa kosonkondlo, ngawugwinya umqulu wezimvubelo zamagama, ngiyogonyuluka ngihlahlela inhloko ngihlukanise nobuchopho. Ngaqhuma embewini ethelwe ngobuthongo kwamathongo, ngiyokhonkotha iqiniso libhavumuke esifubeni zoyihlomkhulu. Ngagwinya zonke inkinga zenkondlo, kwakusinda kwehlela kepha ukusinda kuyokwehlela lapho sengiyihlahlela ingqikithi ngiyibeke ebandla. Ngathwasa kosonkondlo, ngaphuma limathumbe entaka bethwele izandla esifubeni amehlo ezimbumbuluza befunga soke sibone. Ngaphuma ngithe gubha ngesidwaba sezitsho emhlane ngibelethe onkamisa nongwaqa ngembeleko yezaka, ngathi daca kwamhlaba inkanye ezinelanga kwathi mbongo buso, kwathi isifungo sonkondlo sele khunjini phela ngunonkondlwana lo yedwa nakayise. Thanyelana amabala abomama ngizocikoza. Wangena enkundleni wasukuma umsamo ngobudala bawo wathi siyafunga. Mayithwase kosonkondlo yosusa itshe phezu kwelinye ageqa amagula lumbaniso ongwaqe engagqize eqhakala uyophuma nesikhuni sifuthe emanzini. Amakholwa alale ngalele egijimela kuSomandla wathi uSomandla ningamthinti lo ngokhethiwe uyovula igula lamasahlukanisa umlaza nolaza. Abanye bayalala intaki bekelwa amazolo beqonda ukuyobhula kwesikhulu sangoma esabahatsha ngamathambo sathi ningamthinti lo ngokhethiwe uyofunda zonke ingqikithi ezilotshwe emabunzini oyihlomkhulu adonse yonke imfihlo ezifubeni zonyoko khulu. Ngathwasa kosonkondlo. Wathi uSonkondlo kumina injobi ithungelwe bandla kuyoyibeka induku ebandla. OkaMose ngahlubula imbatata ngathi khuluma baba ngilalele. Ngayithwala yonke imilayo yenkondlo udlube ekhasini ngiyolihluba mina ngiyafunga. OkaElijah ngafunza onkamisa nongwaqa ngiyobalumbanisa bayofunga bethi uma ngiwadlila mponjwana leyothi likhwazi phezulu lokusangiyobe ngiwubekile umhlubulo phansi. Bayolaxaza inyongo ngemlobo lapha enteko lumantengwane mbopho uhlwa imvusa usinga. Ngathwasa kosonkondlo. Le imvubelo yamagama ngoThembi Ndiweni ithole labengoma. Shayani izandla, shaye kakhulu. Siyabonga kusisithembi emelapha lizwela ngathi ukuthi kumnandi. Lizwela shaya izandla ngakalitsheli.